Are sarigo orchestra rok tongo, mela rok naina thanglaiya ta. Tei cha rok kisa swk nungwi buini pocket ni rang rok khogwi kisa swk mwsalaiya ta stage tola rogo. Ang le lachio mare stage tola rogo mwsai manglak. Hi kobor, nwng tabuk tongthokya tei buphuru tongthokno sa sikla jibono. Kaisa borjak bai tongthoknani. Mela to thana muchungo, boyfriend rok bo kwrwi ani, yak romwi berai rinai bo kwrwi. Nwng chwla bagwi wanai to, ang khai single ya ba mela o thangnani omhai khe kino kiphungsa rikino available mano no himna bo no. Mela naina hwnkhe orchestra rok naina koita thana ba akon. Masing salba daktin thanglaiya ta, kisa swk cha rok nungwi phaija chini nogo. Mare ani thani 300 taka rang tongo. Obono beer thaini pailai nunglaioi, sergo lama chaya khai thanglaiya ta mela o atwi atwi khaioi. Ani thani 500, nini thani 300 hwnkhe wngkha 800. Beer soita manthok ombai nunglai thanglaiya ta. Hinkhe bai wnglaikha to. Hinkhe mare chini nogo phaidi ang thangkha do. Akon mare. Tabuk sori rok kisa aram o. Hinkhe naidi busuk si chwla propose khaisa no naina ba. Mare, ang le chwla rok propose khaina lachio, nwng no setting ma khai rinai ano. Nwng no ba, tamo wanai tong ang tongsa. Mare, tale ang bo chwla nangsugo saichung tong manliya. 3-4 bosor saichung mang tai busu saichung tong sinai. Mare, nwng tabuk single ni double ni sinai ang kothok tongkho ble, ano chwla line khaio. Mare, nwng tongsa de wanai tong, nwng tongsa wanai yang. Kola, paikha bwla so mare, nwng paikha hwnkhe thanglai siman ta salo thang hwnkhe. Sori bo kisa swk tongthok hwnkhe stage tola mwsaya da. To, to, akon thanglai siman ta. Tini khe tongthokma phaisingnai chini. Stage tola mwsa hwnkhe ba tongthokma phainai ta. Au. Rang no khe nwng busuk sari. Ani rang kwbang. Hajar hajar dollar tongo. Ani rang kwbang. Mare, nwng si tini orchestra rok gan rijap sidi, nwng gan rikhe ang mwsanani tini. Are, mare, kwlaino, kwlaino. Tawle, lama chaya sinai mare. Mare, busrang nang sari. Hajar hajar rang tongo, nwng busuk rang nang. Are, busu tong, riri rini dam busu tong. Mare rang kwrwi. Gan si, gan, gan. To mare thanglai si wanu. Manik no phone khengna manik bai bai khorok tang phai thanglai wanu. O dara, nono kaisa kok sana tongo. Hari tam kok? Dara, kohino ang belai kheno hamjago. Dakho bono hamjagwi ang tongkha. Hinkhe o kokno ano tamo sai khwnarwi tongkha bo. Norok salaidi ta, nini kohichan bai ano sawi le nwng tamo mano ba. Ang kok sama karon khai, ani kohoi bai, nini bihik, bai kamai wngjak. Tamo hinwi kok sai tongkha abo? Wanama singcha kok rok. Dara, ang kunu wanama sijak kok saya. Nini bihikno amchuk naidi nwng. Sabo bai text khai, sabo bai kok sa, nai naidi kaham khe kisa. Nini kok aswkno kubui hinkhe ang ani bihikno amjok naiano. Phiya ba o kok kubui ongkhoya hinkhe nwng ang bai phiya hinjaknai ang aswkno sao kwrang twi nono. Dara, amchuk naidi ta, ano tong chengra sanasa. Do akon, ang sidi ang naiano bo. Tini nogo thangkha se hinjakano. Hai khai dara bai bwswk bujakano hala sal sul chuk thangbai suka. Hao. Chwng obala suka tini. Ei bwthakla. Babaran bwrwi naithok naithok sa kuphu kuphu. Tam phul phaisa tam bahai miko? Koli, tamo lachia pikhe lebar ni moto lebar tongo sia da. Wah, naithok bai bwlasa kuphu kuphu khe. Babaran bwrwi naithok naithok sa. Hai, keno. Yakari, hari, koni. Hari. Wah, wait, hai, hai. Yakari. Hai, mui ma, mui. Hai, hai. Tu hai. Tamo lachia hai. Koni. Hai. Koni. Dara, koni. Ai, ta khai, please, dara, ai, ta khai. Dara, please, ai, ta khai di. Dara, ai, ta khai di. Babe, dara, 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 please, ai, ta khai di. Nama khuji limjak suka. Dara. Dara, ai, ta khai di, ai, ta khai di, dara, dara, dara. Nini suit khajiri tabuk. Tabuk se khajiri ma hamsi. Mare, nung de? Mare ang no. Nung khai tamo khacha? Kuno wngya mare, nogo thang salaini hindi tho. Mare, tini phungo je wngmani kebono ta sai do. Haiya khai chwng bai kebo hamjakglak si, o kok chwngni bisingo no ma tonnai. Saya mare, sakai chwngno ulo tai sabo nana sa. Mare, jaga rok nugwi si o kokno ma poksinai. Au, omono imang hamya nukma hai khe se ma poksinai ang. Naidi, o chwla rok hamma glak mo, thapla nisa baithok nisa naidi. Borok thwi phuru kaham thwi glak, yong kwlai thwiya naidi. Ano khai tongma kachik ma si kachik lai si thapla noro hamma glak borok. Ang le borokno joli suka case rina da mare, tamo hin? Hing mare, case tes di lab kwrwi, emni se sikla jibon. Ulo khai si no dunam thangnai. Ao mare, ani kok bo thikno. Tabuk se chwng khum bubar kiyokma hai kiyok phaidro. Obo si mare chini khumni modu bui kisa nungwi thangkha ta. Kok kwrwi mare, chini thani modu kwbangma tongo. Do akon mare bisi kok saya oi beer nunglaiyano. Mare beer nungna rang kwrwi, arak nunglaiyano. Do akon khe narita. Nwng bai sobai khai da? Nini bwsai khe? Ai bising tongo. Ang nono khatang suka. Ang nono khatang suka. O bagana kisa. Moto sui da mano. Ini sudi. Yakar di, yakar di, ang bwsai pai nukano. Ang nono kisa. Ang nono wana muchungo. Nwng bar khan khe bis kanai. Ang chibuk sing khe bis kanai ta. Ni chibukni bis ang nangya. O thapa chwla nono kwbangna se kamni bohok si nango. Chini hinkhe nukha da body si nango body. Bisi chwng slim figure wng tong. Hamjak khe nwng bwkha bai hamjakdi. Kebeni bwkhano doka ta ridi. Nwng sai thapa chwlano simi nwng doka ridi. Nwng sai bohok kotorma thapa chwlano tongwi tamo lwk. Ani kuai bagan tongo, labar bo tongo, 2500 buphang, pukhur bo tongo. Nwng tei tamnai, khali hinkha kai. Chaitara building tangano, ah jaga lift bo thepai riyano, nwng khika kai, twi sarwi kheno waisano clear wngthano nwng khikhe nwng yak bai bo suna nanglak. Twi bo moto bo thak kari kheno pura phai nwng tei tam nai bo, no gola bohok bai tongo ekono sutung mutung borok bai, hindi yang bai. Omo boino kohai jana bai thana muchungo. Bai kaisa kakna hino ani bwsai no wanai tongkha. Nwng no sai bai kaklainani, abani thani buji tongo. Nwng ang bai sob somoi kok sadi. Text khaidi, nwsai ni sikango. Nwng khunju mang phone thepai tongdi. Nahai tongdi. Aphuru nini nwsai pha phai. Nini nwsai jephuru phaio, aphuru khunju phone thepari. Hingke to, nono sob somoi khunju phone thepajak nukhe to bo, nono sabo se kok samung samung hino risi nango, ekhon no kaklainai. Hingke nwng ani, mahai khe tongdi. Ang kok bar se muchung tongkha no. O, thanji, thanji de. Thanji de. Nwng motom mang swnam muchungo. Nwng motom sida mukhano chambai khe thanji de, thanji de, thanji de. Chamya nini mukhang. Thanji de. Thanji de, thanji de, thanji de. Thanga do. In thanji de, thanji de. Thanga. In thanji de. Akon thaya sikang kisa flying kiss dik langna. Yes! Tam nukha ni dunam khaisa. Ang no bai kak kaijak kha ba. Ang jesa pang tongo no. Wngkha ang tong tong tei bwrwi no ta lom phresa. Ang bai bwkha pungya nini. Tamsa? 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 Nini display nukha kha ani bokhorok hor mangsi chungo. Naina kai suka nono ang. Nwng tabuk second hand wngwi paikha. Takha tong chepe hengke second hand hingka ta nwng ano na. Nwng o je bwrwi lom phrema kha bwkha khub pha se. Tamsa? Tamsa marajma? Ang bo bwrwi ni lom phre. Samno lom phre promano phunukmano no. Nono ang hamjak hino nwng ani dunam khai. Acha, nwng tamo ano hamjak ba no? Ang sabo tam chaya tongkha ba? Khadi konik. Nwng ano suno hamjak tam ani dunam khai ba? Ni display ang khabijak ya. Wngkha, ani display kamaya no. Display kaham bwrwi bai thandi. Atwi rok sana ba? Hingke se ani bwkha tongthogwi phaio. Nwng ani dunam se khaio, hingke ang bahai khe hamjaknani ba nono. Ma hai khe sadi. Khna de khwrang teya. Ang nono hamjaya ya, hamjago. Tabuk ani mood kwrwi. Nono hamjakmaya tabuk. Ang jephuru mood wngo, aphuru nwng bai hamjakna bagwi phaiya no ang. Bwtwi kok nini abo? Tamo bwtwi kok na tongsa, kok ba kok ta. Bisi kok ta sadi. Yak nono break up khaina sonibar mongolbar nangya. Ang hamjak phuru hamjak tongdi. Ne phone. Norok khai miya orchestra o tani stage tola thang mwsai tonglaisa. Nok tei tongna rungliya da? Ani man somman no ses khaibaikha. Dara mare phaiya phaimani hingkhe kisa phuti khaikha enjoy khaikha ta. Norok i boyoso da phuti enjoy ni kok sai tong? Norok miya chala rok bai bisima yak rombai mwsai tong da? Ang nukya da? Waisi tang khe dino. Dara, ma baba khe ano ta phano se hinya kho, kutukya kho, buya kho, nwng khe daily no kutugo, buna rok nai. Sikla jibon tongthokya khe tei buphuru tongthokna sa. I card chingya kho bo, tini jan chirai rok, ma babu bo buya tokya, ang bo nono hinya soya hwnkhe nono auriya degi haikhe sarok sinai. Waisa dino thapra ma. Ei, nwng khe bini mare hwnkhe tomso laisa. Bo chala rok bai miya aswk chuak bukhugo tukjak tukjak khanijak tongsa. Kacharo hap habo mukhang nangla lai khlai. Sabo bo hino o chala? Yarsi dara. Yarsi dara. Tabuk gusi phungjak rikhe bukung debri sino. Nwng ano se sine ko khuak no. Busu si piyaj bokhorok ani. Dara miya kisa nungjak twi wngwi bo wng thangkha tai amo twi wngliya. Tei waisa jodi nongno ahai kwlai nukha hwnkhe musuk khaui sopreui suprak tuma hai khe tuanw. Noni bagwi ang kun jaga ongkhoi maliya, ani man somman no norok ses khaibaikha. Nini bahanok wngma hai chala rok bai chuak nungo mela rogo hinwi sajago bui bai. Nongno tini no warning rio, tei waisa jodi ma hai khe nukha hwnkhe. Mare ang nongno tai phailiya, nini dara no kirikha. Hello, sadi. Malai enta. Tamo sukba malai musuk nakha, uskang malai mani. Are, tamo suk phone bai mang hino. Ang mairok chawi kaisa jaga thana nango, kaisa samung nangma jaga o. Tamo ating tong ba, mairok khurdi ba thangoi. Mami songjak tongo, thandi chai thandi boja thana musung. Ang dol samai kok sai tongo, biji kho ang. Nini dol da kotor na kotor sana ba? Ta atwi hino. Ang tamo wng ba? Ano tamo kisa khe tamo wansuk? Ang no tamo wansuk na tong hino, ang no kunu wansuk ya bole. Ang yang yang thana nango samung rogo. Nwng ano mairok khur chari rohorkha hwnkhe, amo dakti dakti thango ani samungo add wngwi mano ta. Tamo ang saichung nukhung kha, salsa jwk nwngbo mami songwi chai thana ba? Wngkha, wngkha. Aswk sana nangliya. Aswk phone rok bai bo ta thungdi. Nokni kam tuktak kam rok khai tongdi. O nokra o yang rogo samjaya tongo, oborok bo samdi. Tamo nwng nini bwsaino kaknani bagwi kunu plan rok khaiya da? Ani bwsaini gana kok sai phunugo, ani bwsai risi se nangjaya hinkhe ba. Phaidi hinkhe bwthai selaina singkhe nwsaino. Amtwrwi ta sadi, amtwrwi khaimaya ang. Ta maya tongma sang tongo bwle. Ang tongsa tamo wanai tongmano. Ulo case rok wngnai. Khar phano chwng phuru. Baire o buthar kwlangwi. Nwng nogo thangya tabuk? Boro tabuk nogo thanani, tabuk se phaidrop. Ani bwsai phaiya sikang je enjoy khaimani khaidi. Sairing khe ani bwsai phainai. Are bwsai bwsai akhai suka. Ang hai kagri si phat phat phai phai di ang bai. Nini bo tong kham khili ma tong. Ang khai nono kham khili hinwi wansuk ba. Hamjakmani kham khili hinwi wansuk ba. Are ang nini no wngnai bile, ta wana di. Ang o bohok petla bai to tongna muchung liya. Ate kok rok sadi. Nge chani khapang tong thangwi phaio. Patal do sobai, sogra sobai. Ang niji se saimaya wng thango, amno hai kok rok sadi ta. Tei koi din nai singdi, ang nwng bai thanai ta wana di. Ma hai kok rok saka, ani bwkha tamo se tong thok. Ang ni khuri tei se loko gana, ani bokhor kisa malis khe rigiri. Ni loko di. Mai khe mang tongna muchung nwng bai. Hai, bike se, sida ni rojak le. Hai, buri si bile. O kopal, hai, yang bo masa. O, bike chang nai khe biyang thang na, biyang kwlai wi khe thang. O ma, mai bolongo se kwlaijak. Police phone ma khainai. Hello sir, chini Jentore para o bike accident wngwi borok thwi tongkha sir, bwrwi khoroknwi chwla masa. Sir, norok tabukno fire service gari rohorwi norok bo kisa phai songbai khe belai no chanai sir. Sir, kiriwi tongkha, kebo oro phaiya ko sir, ang simi no sir. Sir, ang no poila nugo sir. Sir, tabukno phai sokphi sir. Sir, akon sir. O ma, miya le kiri suka ang. Tabukni tini jani bwrwi rok libo lai baio. O ma, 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 le jaga no lai kha bike accident thwimani. O ma, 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 ma. Saboni kok sai tong nwng? Sa bike accident wngwi thwi? Tei sabo wngna tong? O Raidas parani khuangni bahanok song logi o tei khoroksa bwrwi tongo. Abono khamo siniya. Chwla hinkhe mai bolongo kobonwi thangkha. Bobo jaga no ses wngkhana. Bwrwi rok hinkhe to kaisa current khuti pala o nango, bobo ses jaga no laikha. Tei khoroksa khe to waisa potoksa it rok kwlai no laikha. Ang ambulance rokno phone khai riwi tei police rokno phone khai rikha, fire service rokno. Nwng khe tang ati problem rok kalaina naisa, ulo khe nwng no majra berjaga no. Are, ang tamoni si majra berjaknai hino? Ang lama him phaimani le, bui bike accident thwilai tongkha hinkhe abo ang ambulance, police, fire service rokno call khaiya hinkhe nugwi tongwi le abo bahai wngnai hino? Amo hai rok hwnkhai police rok belai kok sungo, nwng de khai, bui de khai, haino atur patur kok sungo. Are, kok sungkha sungkha ta, tamo wngkha bo, ang khaima si kwrwi hinkhe, ang tamoni kiri tongnai hino? Sungto ta, tamo wngna tongsa ang kiriya bwle, sungkha bwle, bahai khe tamo, borok nuk, nwng da nuk, ang no nugo sir hino ang sakha bwle. Tamo kirina tong khaima si kwrwi hinkhe, bui khe thwilai tonglai oro. Nwng khai atwi se sai tongo. Tabuk phano ani bwkha khului tongo. Amo hai rok thwima rok nukha hwnkhe ang belai kheno mar khe kirio. O bwrwi rok Philip khala rok thwina se nango. O hao borok khi supungna bagwi se phaio. Tam biyang biyang kok sai tong hino Philip khala. Ai re. O bechari thwinai rokno sida si nwng sejao na. Kaham le sadi, pap nangno bwle nwng bongno sejamani. Kaham diba sikla phuru. Basra hujra ang man phaikha. Ani kopal busu hamya hino. Nwng busu second hand bwrwi nwng uansukna naikha. Koijona chwla bai se nwng tongkha. Ha? Abo khe nwng uansukna naikha. Ba, nwng khe kom percent da? Thaimya hai ma tong, nwng khe sikla phuru koijon bai tongkha na? Sakni kokno le buino se silcha chungma naila. Nwng bai kok sawi ang walaina muchungya. Brain kamaya bwrwi. Bo sano brain kamaya hinwi sama naila, yang khe boni se brain kamaya. Nwng khai tamoni aswk phone bai mang ma thwngkha hino? Maimui rokbo songliya, nokni samung rokbo khailiya. Kisa kisa samung khaikhe bo tentai mang tongkha, phone bai mang thwngwi tongkha, sabo bai bo aswk text khai, sabo bai bo aswk kok sa, oro bo hopung, salo bo sapung phone bai ma. Phone se tongo hinkhe ba, jaiti rok bai dol rok bai ma kok sanai bile, nwng khe tamo se risi nangjak kha ba? Nola, jaiti, omo khe sobsa, koi jan khe nono tamni bagwi oro, I love you too, I love you rok hinwi rohorna nangsa, nini text khe borok delete wngkha sa, bini simi I love you too phaijak. Bo si sikla hinkhe ba text khaikha ta. Nwng I love you hinwi no, bo I love you too hinna le oro, oro. Waisa bini diwano. Bihiya bwrwi. O Kohoisan bai text khaina bondo khaidi, yak waisa mungkha peri diwano. Kohoisan bai sikla jora hinkhe ba text khaino ta, ang de text khaibai bono, bo se text khai bla. O ma, hinkhe nwng bini number block khai rimiya da? Bo simang bukung gori waisa bukung debri diwano. Ani bukung le gola se wng sio, phungjari kheno debnani. Nini bukung gola no, waisa debri diwano ang. Ang tongtwtwi nwng koijana chwla bai tei text khaina nang hino. Kohoisan no tahan I love you hina na, o chwla rok khe bo save khaijak number rok khe boroni hino, o chwla ni DP rijak rok he. Tamo se bihiya hino no. Ha? Tang thang no Shillongo phal rinani hinkhe ba. Tamo se lai hino, chwla na hana tei alka. Ha? No nang sadi. Hinkhe ba, ang nono phalwi risi wano Shillongo twlangwi. Nwng oro tongdi, chwla paltok paltogwi tongmano daily no. Nini o bihiya tongmung rok hwnkhe le ang kisa phano hamjakya. Borang bihiya tongmung tongkha ba, text khaima bai, call khaima bai, tamo tha thang paikha. Call khlaite khlaite, text khlaite khlaite no bwkha hapkha hinkhe khar thango. O chapta no ano nwng sana nangya. O bokhorogo agino hapjago bo. Nwng ano se thogina nangya. Nwng bo hamjagwi tongkhana. Paltoknani muchungna nwng bo chwla rok. Atwi no wngna bwle nini bwkhao paltok paltok tongna muchungna bwle. Ha? Bihiya tongmung yakha sidi. Yakha yakha. Nono waisa bono kwthang toni gwrak khaisi. He buthar di hwnkhe buthar di, buthar di. Kubui kok sao ang tabuk bai tei tongna muchungliya, ang tabuk slim figure se nango. Ani gola bohok bai ang tei tongna muchungliya. Ri, ba, aswk din si tongwi chai phika. Tabuk khe boro gola bohok rok hinwi nwng kok bang tongla, ha? Ha? Tabuk khe nwng slim figure se nango. Bihiya bwrwi. Waisa bono gosi phungjari bo. Mukhang kagri hono. Tamo ani mukhang tamo han tak jahai ma tong. Phungjari kheno kak thanai. Ang kohai janmi khar thanai. Ang no ta hamjakliya, ang kohai janmi se hamjago. Ang kohai janmi khar thamro nwng narigo ma tong ano. Ei, kusa chumna. Ei, tamo su bihiya sari. Tamo su bihiya nwng nwng hino. Khoroksa bengya da nwng ni. O mobile bago nwng o jor kito. Mobile bago nwng. Mobile bago nwng. Bihiya bwrwi. Paikha rimaya, ani bagwi sukul ro. Rimaya, ha? Ei! Ei ma, ano sokti kari. Ang ko phan ki munan tabuk. Ei ma! Mura tungma, ei bihiya, bihiya. Ei! Ei ma, tabuk sokti ya, munan munan. Ei! Tabuk sini kena thapa sono. Thapa o dawoi. Waisa mosla kurui. Tonduri sanam kuro no tonduri ha. Eh ma, nono belai hambai nono phandi mo bagwi. Abo hai khe bua hai da kerang kuru khayo. Ang tai tongmaliya, kohai jan, ano tlang side, nuna lama, nuna joto gusta. Ang tai tongmaliya, thapa jaran bai. Hei! Kohai chanda ni langma? Kohai chanda ni langma hino. Ang khe sabta. Ha? Tuke thapa jaran bihiya. Ha? Kohai nani langma joto gusta, ang nubai tai tongmaliya, kohai jan thang pai sinai khe. Ang khe ni langma nanai nukha, nukha. Mora jungma, ha? Ha? Yang hari. Itu ya sobse khatarnak bihino puang no. Aduh, oi. Hey. Hey. Kohai chanda ni langma. Ang khe ni langma nanai ni bupha. Kohai chani mung kaisa nakha hwnkhe. Pun datha twi nono pun datha twi. Ni todra. Ang tai tongmaliya thapa jorani nukhungo. Ang kheno buma bojgi kai tangsinai. Nogo.